بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ал-фаслу ас-салис, лъабабилеб фаслу, фил мункарати ал-маълуфати фил гӀадат, гӀадатазулъ гӀадамал жинде ругьунлъарал мункарал жалазулъ жиб бугеб. Гьаниб ал-Имаму Гъазалияс цо часть рехсулеб бу мункаратазул. Нилъ рукӀине, нилъеца гьелъухъ балагьун цоги-цогидал къияс гьарулеллъун руцулеллъун. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб байбихьулеб бу, ва гьува, масалан, гьебила мисалалъе босун, каман янхӀарифу гӀанил къибла, гьев чиясда релълъунила къиблаялдасан жив цинги вуссулев, ай вуссун как балев вугев. Яги бецӀаб бакӀ букӀун, яги бецав чи вукӀун гурищха, бецав чи ву нилъеда аскӀов как балев довехунги вуссун, дов чи витӀизавизе ккеларищ? Ав ла ятмаинну фи рукугӀигьи ва сужудигьи фи салатигьи, яги чи вугунани жиндир рукугӀ-сужудалъулъ жинца итмиинан гьабуларев, ай лъархъел гьабуларев. Нилъер мазгьабалда рукугӀалъулъ букӀа, сужудалъулъ суждаялда букӀа, байна саждатайни кӀиябго суждаялда гьоркьоб букӀа гӀемерисез тасамахӀлъи гьабун, гьабичӀогулел как балезухъ балагьидал, цинги игӀтидалалда, рукугӀалдаса хадуб эхетидал букӀа, итминан, ай лъархъен чияс гьабичӀунани, СубхӀаналлагьалъул къадар тӀухьдузда хъвараб, гьев чиясул как малъуларо гурищха? ГьабсагӀат гӀемерисез бала, байна саждатайни кӀиго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀечӀого тӀаде вахъулевги гьавун ула гӀодове гурищха? Бегьуларо, вацал, гьедин как базе. Диего интерес букӀула. Жакъа къо ккола дин биччаралдаса 30 гӀаги сон ине бугеб заман. Церехунги Дагъистаналда гӀалимзаби камунги рукӀичӀо жиб-жиб росулъ. Цогидал регионазде данде ккун Дагъистан гьеб рахъалъ бечедабги букӀана. Гьеб живго АхӀмад Кадировас абураб бу, мунагьал чураги жиндир, мунагьал чурав СагӀид МухӀаммадги чӀван, тагӀзияталда ругеб махалъ вачӀана гъове, нижги гьеб махалъ гьенир рукӀан. Мунагьал чурав Сидикъ ГӀали-хӀажиявгун цадахъ арал рукӀана гъуре русулъа. Гъос абуна цӀакъаб рай АхӀмад Кадировас, Дагъистан кидаго букӀанила, цинги Кавказалъул хӀукуматазе диналъул центрлъун. Жодор херал гӀадамал рузман базе коммунистазул заманиялъ гьанире Дагъистаналде рачӀуланил, гьеб буго гьесул кӀалъай. Дагъистаналда рахъарал гӀемер-гӀемерал гӀалимзабиги ру, имамзабиги ру, кидаго рукӀарабги ру. Гьединан букӀигун цадахъ, нилъехъ балагьидал, гьаб жо какищин ккараб куцалъ нилъ рукӀине бегьилищ? Бегьуларелъидалха, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, гьедин гьеб как бай, ва гьува гьеб мункарун, мункараб жо бу, цинги мубтӀилун лиссалат, как хвезабулеб. Бинассил хӀадис, хӀадисалъ нассу чӀванкъотӀун бицулелда релълъун. Фаяжибу нагью, гьев чи нахъ чӀвазе рекъула. Амма хӀанафия вугеб махалъни хутӀун гурищха? ХӀанафи мазгьабалда итӀмиънан гъоз жиб рукнулъун рикӀкӀуларо. Амма рикӀкӀичӀониги, нилъеда лъала ункъавго имамасул рагӀи букӀи, букьарав имамасул мазгьабалда цо жо бугони доб жо гьаби, хуружан минал хилаф, суннат букӀи хилафаласа рахъун гурищха? Мисалалъе бусани, ШафигӀияз абула бетӀералъул цо багӀазалда масхӀу абуни гӀулин абун. Цинги имам АхӀмадицаги ал-Имаму Маликицаги абула, киналдаго гьабизе кколин абун гурищха, би руусикум би, жиб букӀи халабун, хӀакъикъаталда красноречиялъе хӀалтӀизабулелъун магӀна гьечӀеб. Гьединанго Абу ХӀанифа имамас абула, масхӀу гьабулеб алаталъул къадаралъ гьеб квер ккулила, квералъ ккулеб бетӀераласа ункъилъа цо бутӀа, ункъилъа цо бутӀа. Амма киназго абула, хуружан минал хилафалдаса рахъун тӀубараб бетӀералда масхӀу гьабуни ункъабго мазгьаб жаниб бугилин абун гурищха? Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб гьаб нилъ хӀинкъизе ккараб рагӀи. Деше, гьадин нилъеца гъоб тула. Бале, ва ман раа мусиан фи салати, щив чи вугониги, как жинца квеш балев чи вихьун, фасаката гӀалайгьи, вуцӀцӀун чӀани гьев гьесда, фагьува шарику, гьев гьесул гӀахьалчи вугил. ГӀахьалчи. Амма цо мункараб жо цо нух абуна. Жиб-жиб нуха гъов жо неца абизе кколаро. БичӀчӀулев гури? Жиб-жиб нухаха. Гьелъие мисал бу, неца, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясе кьураб. Абу Суфьян ккведал Макка бусизе авараг улаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хал гьабизе вачӀарав цо чанго чигун цадахъ дов вачула. Гурищха? ГӀаббасица аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Цинги гъосда абидал, дуца шагьадат щайха битӀулареб абун, гъос абула, жиндир рекӀелъ цо жо бугин абун. ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, дуца шагьадат битӀейила, жинца бетӀер къутӀизе букьичӀунилан гурищха? БетӀер къутӀизе букьичӀун. ГӀумар асхӀаб гъодинав къвакӀарав чи вукӀи киназав лъалевлъидал, неца МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясе суал кьуна, рахӀимагьуллагьасе, аварагасул хӀадис кколин, аварагас абураб жо, аварагас гьабураб жо, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀад вуцӀцӀун чӀараб жо. Гурищха, хӀадисалъул тагӀриф гьеб ккол. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъомаха жо абичӀин, гъоб икрагьлъун кколарищинаб. Дос нижее цо усулалъул къагӀидаги бицун, абуралдасан ккола, хӀакъикъаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цебехун гьеб абун букӀанила, бицун букӀанила, жиб-жиб нухе бици шартӀ гьечӀин абун. Гурищха? Же тавтология абун, азарго нуха жо бици шартӀ гьечӀин абун. Мисалалъе буса, дида МахӀмуд вихьулев вуго квеш как балев. Цо нуха абила гъосда, жиб-жиб нуха, МахӀмуд, МахӀмуд, МахӀмуд ин абизе шартӀ гьечӀеблъидал, гурищха? Дой цо херай кӀудул вукӀун вуго вас. Гьанин цинги ха дур Аллагь щивин абидал, гурищха? Цинги давасас жаваб кьеларищха, кӀудуца абулеб букӀун, дун дуда щаклъулайин абун, цӀехолеб къагӀида гьечӀищха? Гьанин дов гӀемер лъарама кӀудулдав дос аму, кӀуде эбелин аму, гӀемер щакда ругейин аму, гурищха? ГӀемер щакда ругейин аму. Гьелъ гӀемер абиги шартӀ гьечӀо. Умумузул кици бу лъияб чуде цукьаб рацӀцӀал гӀулин абун. Гьебги кӀучезе рекъоларо, гьелъ мункаратал нилъер рикьула кӀиде. Цо руго карагьлъиялда хурхарал, цо буго карагьлъи гурелда хурхараб. Карагьлъиялда хурхарал мункаратазулъ нилъеца ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункараби мустахӀаббабу, амма махӀзурияб, какараб, шаргӀалъ гьукъараб жуялда ал-амру бил магӀруфаби, гьеб буго щиб жо чиясда тӀадаб хӀал кӀулеб бугунани, гурищха? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб бу: «Ас-сукуту гӀалайгьи магӀал къудрати гӀалайгьи махӀзурун», хӀал кӀулеб букӀигун цадахъ гьелда вуцӀцӀун чӀей гьеб какараб бугин абун. Гьеб лъазе ккола нилъеда. Ав ялхӀана фи къираати, яги жинца лахӀн гьабулеб бу къирааталъулъ, ай цӀалиялъулъха. Масалан, Къуръан цӀалулаго ошибкаби гьарулев, гъов чи витӀизавизе ккеларищха? Гьебги бу жакъа къоялъ бугеб проблема. Жиб-жиб жоялъе агьлу вукӀула, Къуръан цӀалиялъе агьлу вуго, цинги тадрисалъе агьлу вукӀула, вагӀзаялъе агьлу вукӀула. Дов агьлу вугев замания цо чи, дов чи нилъеца вахъа цевейин абизе бевунгутӀи буги гьечӀеблъидалха? Бевулагури абизе. Гьелъ нилъ гъодинан ругьунлъизе ккола. Нилъеца мисалалъе босани, агьлият хӀалтӀизабунгутӀиялъ исламалъе гӀемераб нахъе ккекьула. Мисалалъе босани, дун гьанив витӀун ватаниги гурищха, дагӀват гьабизейин абун. Дидасаги лъалев цо къоялъ дарсиде вачӀараб махалъ, дидасаги бичӀчӀизабизе гьунар бугевги вачӀарама. Гурищха, масалалъе босани, дун вуго гьанивха гьабулевин абун, хъап гӀадинан гӀодов чӀечӀого, дов чи бегьиларищ? Гурищха, жакъа цингиха дуде буха, шаргӀалъги гъодинлъидал нилъеда абулеб, тӀарикъаталъги гъодинанго абула, батӀалъи гьечӀо. Мисалалъе босани, цо вилаяталде вачӀанани, алфани фи затиллагь Халиду Багъдади гӀадинасев чи, гъоркь ругел устарзабазе, гьезие рекъула, ай гьез гьабизе кколеб ккола жал досул тарбиялде лъугьи. Гурищха бугел? Ал-накъисал ругелъидал дов камил вуго. Рес гьечӀо камиласдасан накъисас босичӀого, накъисасдасан камилас босуларо. Босулеви? Босуларелъидал, гӀур тӀаса гъоркье чвахула, гъоркьаде чвахуларо. ШаригӀаталъул рахъ босаниги гьеб буго, кинаб хӀурмат ал-Имаму АхӀмадица ал-Имаму ШафигӀиясул гьабулеб букӀараб. Гьеб гуре цоги-цогидабги, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьеб букӀула ихлас бугеб бакӀалда жаниб, гьеб кӀочезе рекъоларо. Гьелъ къират цӀали битӀизабизе ккола. فإنه يجب التنبيه في أمثال ذلك, гьелда релълъаралде кантӀизаризеги рекъола, وهو من أفضل القربات, гьеб бугила бищунго Аллагьасде гӀагарлъулел жаласан, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Мисалалъе босана, мажгиталда вукӀун суннатал как баялдаса, довехун как хулеб пиша абулев чиясда жумалъи дие лъикӀаб буше, гьаб кӀиго ракагӀат буго, лазимияб фигӀлу гӀадинасеб жо тасрифалда мутагӀилзаба цӀалулеб, непереходящий глагол гӀадинасеб жо гурищха? Амма дуца чи тӀувитӀи, досда жумалъи, гьеб ккола переходящий глагол гӀадинасеб жо. Гьелъ нилъедаса чияде улеб пайда цӀикӀкӀараб Аллагьасда аскӀоб буго нилъедаго чӀулелдасаги. Мисалалъе босани, дун хӀежалде ана, гурищха, хӀежалде дида чӀулеб жо буго. Амма хӀежалде улеб заманаялъ вахъун цуяв Лакказул лъугьа-сагӀбеде, яги Юждагалдаса гӀебеде, чан Дагъистаналда русаби гьечӀеб жакъасеб къуялъ как щибилиго лъалареб. Гурищха, булъуни гьанкулел, гьанни рахун руг, гьанни рахун руг, габуни рахунх. Цинги доб бакӀалде инигун дозда жумалъиялъул цӀикӀкӀун букӀинарищ, дов ккула нилъедаса цугидасде улеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун, ومنها تراسل المؤذنين في آذانهم وتطويلهم. Гьединго гьелдасан кколила как ахӀулел чагӀазул как ахӀиха, цо биччан ахӀи, хала гьабиги. Аллагь иле гамун ахӀулев вуго, ахиралда лъалеб гьечӀо, ле, щиб жо добил амуха, белищ гьеб жо гьабиз. ХӀакъикъаталда нилъ ругьунлъун руго как ахӀиялъулъ макъназдаха. Нилъе главный жо буго макъан, нилъе главный жо буго берцинлъи. Амма динияб рахъ гьелъул гьеб ккола второй очередалда буги, гуриша? Сунда битӀизабизе кколеб нилъеца? Диналда иш битӀизабизе кколеб макъаналда, диниш битӀизабизе кколеб диналда макъаниш? Диналда битӀизабизе ккеларищ кинаб жо? ХӀасан устарасда цӀехолев, къуддиса сирругьу, мактубаталда как ахӀиялдасан дос абулев: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» аби хирияб бугила «Аллагьу акбар, Аллагьу акбаралс». Дун гьитӀинаб «Аллагьу акбар, Аллагьу акбарин» абун ахӀулан. Гьаб гӀараб улкабазе къватӀирехун ине лъугьараб маха нилъеразда гӀемераб къварагӀел гьечӀебщинаб жо лъана. Диналда хурхарабги лъана къварагӀел гьечӀебщинаб, дуниялалда хурхарабги лъана. Диналда хурхараб щибилан абуни, бетӀералда тӀагъурги лъечӀо как бай. Гурищха? Диналда хурхарабилан абунани, гьагъаб «Аллагьу акбар, Аллагь» илаби гьагъаб лъана. Гьеце цогидаб гӀемераб букӀинарищха, гурищ бугеб? Дуниялалда хурхараб бицунго пайда бугищха, Дагъистаналъул халкъалда кальян лъалароан щиб жо. ГӀарша кварал русун рачӀана гуронире машинаби цӀун-цӀун, гурищха? Ясазги васазе цадахъ рухӀиз. Цинги гьелъ татӀвил бегьуларо, цинги какил, как ахӀиялъул нузум, низам жинца хвезабулеб. ومد الكلمات بحيث, калимат рагӀицӀаги بحيث гьеб куцалъ, يخرج عن الحد, ай гӀурхъиялдасан жиб бахъулевха, гӀурхъиялдасан жиб бахъулеб. وتكرير الأذان, гьединанго азан такрар гьабиги бугила, مرة بعد أخرى في مسجد واحد, цого машгитал жаниб. ВачӀана цояв, ас ахӀана къаде какие. Хадуб цогидав вачӀана, гъосги щуго миталса ахӀана. Хадуб цогидав вачӀана, гъосги ахӀана. БичӀчӀулеб гури? Гьеб ккола في مسجد واحد بعد الصبح، إذ لا فائدة فيه. ГӀадамаз абиларищ: «Я, вац, дур жиб-жибалъе жавабги абун, нухдаищ дун нахъе тун чӀелев?» Гурищха? Цо нухалъ ахӀилаха. Цо нухалъ ахӀила. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, хӀайя-гӀалатайниялъулъ, حي على الصلاة، حي على الفلاح абиялъулъ, гьаб гьумер гурого черх буссизабизе гьечӀо. Гьебги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев, черх буссизабизе гьечӀо. Яги мисалалъе босани, цадахъ как ахӀулел руго гӀадамал. Цадахъа, Масжидул Амавиялда букӀула рекъун цадахъ ахӀула анкьи-микьи чӀван цияс. Гьас «Аллагь» илаб байбихьана ав цияс, гъосда хадуго «Аллагь» илаб байбихьана, гьанже балагьун чӀарав вуго хӀайранлъун ккун. «Аллагь»илан абулеб жоялъул байбихьи нусгояс абураб мехалъ кинасда жаваб гьабилейилан? Бегьилищ гьадинаб жо? Бегьулар. Я цадахъ ахӀизе ккола киназго: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар». Я цадахъ ахӀизе ккола, я цуяс ахӀе. Гурищха? Цуяс ахӀе. Гьелъ гъоди-гъодинал жал цинги хӀакъикъаталда нилъеца хал гьабизе кколел жал рукӀула. Гьеб нилъеда кӀочезе цинги рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола ва мина гьелдасан буго الثوب الذي فيه زيادة إبريسم للخطيب. Ай хутӀба абулев чиясда тӀад ретӀел бу цӀикӀкӀарасеб дарай бугеб, гурищха? Досда абила, ле, вас, гьеб жо бегьуларо, шаргӀалъ хӀарам гьабураб бугилан, хатӀибасда тӀад бугониха. ХатӀибасда тӀад бугониги. Гъолъ магӀна кьолеб буха, минбаралда дугониги, ле, вас, гьеб жо бегьулароин аби. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Яги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб бу гьаниб, цинги Мухтасаралда хъвачӀониги, меседил хвалченги бусун вахъулев гъуваде, цинги киниги бусармаха, меседил бусун лъикӀилаги ам, гурищха? Гьебмаха габила гъосда, ле, вац, гьеб жо шаргӀалъ хӀарам гьабураб бу, فهو فاسق. Гьев чи фасикъчи вугила, والإنكار عليه واجب, гьесде инкар гьаби тӀадаб бу. Амма яги гъов минбаралда тӀаде вахулев вуго, чӀегӀераб ретӀелги ретӀун, гурищха? Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: «Ва амма мужарраду савад, гӀицӀаб чӀараб ретӀел ретӀи, фалайса бимакругь, карагьаталлъун гьечӀо, лакиннагьу лайса бимахӀбуб, бокьулелдасанги гьечӀила, из ахӀаббу сияби илаллагьи тагӀала албид, Аллагьасе бокьулеб ретӀел, гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицараб гьеб бугила хъахӀаб ретӀел, гурищха? ХъахӀаб ретӀел. Гьел гӀарабазул хъахӀаб ретӀел букӀула. Щайин абунани, риидала гӀараб улкабазул добаса гӀебеде цӀад баларо. ЦӀад баларо. Ниж Сириялде щведал, эбелалъухъ гӀашикъаб лъимер гӀадин рукӀана ниж, риидала цӀадги баларуго, цо ругьунаб жо бихьулареб мах гӀашикъго цо батӀагоха. Цо гьитӀинаб хьухь зубалазе бачӀаниги гӀишкъу букӀулан, щибабун, цо цӀад баларо дайун баларо. Нилъер гьаниб хъахӀаб ретӀелги ретӀун аха хӀарччул къуялъ. АскӀусан цуяв иналъулъун машинги бачун щиб ккулеб? Я, ана рукъуве хисиз. Ана рукъуве хисизех. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Амма шаргӀалъ хъахӀаб ретӀел беццараб буго, цинги чияс ретӀизе кинаб? Цинги рес рекъун, бакӀ бихьун, заман бихьун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва мингьа, гьелдасан бу, цинги мункарал жаласан щиб жо? Каламул къуссас, къисаби рицулел чагӀазул калам, аллазина, гьединал гьел, юмаззижуна бил бидагӀ, бидгӀаби жодоца журалел. Мисалалъе бусани, къисаби рицулеб махалъ, букьа-букьара къиса бициз бегьуларо. Ниж рукӀана цо кӀудияв вали-шайихасул стол нахъа кваналел цо мавлидаласа хадур. Ай, доб мажлисалъ цо къисаби рицулел заман бачарав чи вукӀана. Дос досда абуна, цӀакъ-цӀакъ къисаби рицулас кисадайил асав русулайилан, гурищха? Гьелъ бусулеб жо букӀине ккола достоверный, бусулеб жоялъул тӀохьул накълу букӀине ккола, мухӀканаб букӀине ккола, библиотекалда бата-батараб тӀехьги бусун, рата-ратарал къисаби рицанани, гӀемераб къварагӀел гьечӀеб жоялде жаниве ккун ватула, ще, чанги шаргӀияб хӀукму батула дол щиб абулеб? Я, хвезабулеб. Ниж рукӀана Исисуялда, ай, миякьусезул рахъалда бугеб, горячий источник бугеб бакӀалда. Цо лъабгояв херав чи вукӀана гъувах. Гьанже цогидав вукӀана цинги цо дагьаб, цогидаб линиялдехун гьетӀи буго гӀадинас. Гьанже гьав лъабавго херас бицана дов чиясда цебе, жодор дибирас тӀухьудасан цӀалун бихьизабунила цо камилав чияс хъван бугин, хъванин, жив хвараб маха цӀагилъун вухӀизеги вухӀун хӀинихӀ жиндир гьурудахъ биччайинаб. Гьанже цинги дов чияв байбихьана кӀван кӀвадизе. Щай, шаргӀалъ чи вухӀизе ихтияр кьоларелъидалха, гьеб жо букӀулареб жо. ТӀухьдузда букьараб тацисалги рукӀизе бегьула къазарурал жал. Живго ал-Имаму ШагӀранияс гьеб хъвадулев ву, жиндир тӀухьдузда ругин абун. Цоги-цоги жалха рукӀула. ХӀадисал батӀалъи гьечӀо бичӀчӀун щуда. Букьара цогида бицулеб жо чиясда лъазе ккола, базаралдаса товар бусулеб маха нужеда подделкайища, подделка гуребищ гьабин абун лъалареб махалъ, нужер лъикӀаб жо бу, лъалев чиги вачун и базарале. Гурищха? Базарале. Гьелъ рицула батӀа-батӀиял жал, хадур рачӀула цинги интернетале гъол рехун, байбихьула гъолдасан дуниял батанщинаб обсуждение, гъибатги бутанги, щегъоб къварагӀун буги. Гьелъ лъазе ккола, къагӀида бу: «Иза кунта накъилан фасихӀат», мун вугони цо жо накълу абулев, дуца сахӀихӀлъи тӀалаб гьабе. «Ав муддагӀиян фаддалил», яги дуца дагӀба балеб бугони, цӀадуца бухӀулабун бухӀун бихьизабели, гурищха? Гьеб нилъер къагӀида гьечӀони аб диналда жаниб букьа-букьарас букьа-букьарабги бицун жиги-жуги Мавланас руденил, анекдотал рицизе бегьила чангияс дурагьаниреги гӀунтӀизарун бегьиларищха? Гьелъ гьеб рахъалъги цӀудурго рукӀизе ккола. Гьеб диналъул тушбабазги гьабула. Неца цебегӀанго 10 хадур суналъ кьурал дарсал руго, бусурбаби загӀиплъиялъе ккараб сабаб кин гъов хӀалтӀизавулеб. Мисалалъе бусани, дида лъалев вуго гьав фуланав, гурищха, лъикӀав чи, МухӀаммад, АхӀмад, ГӀали, ГӀумар, кутакаласан тӀарикъаталде рукьи бугев чи вукӀи, амма цӀаларав гьечӀевлъи. ВачӀун гъосда цо бицана дица цо жо, как будто тӀарикъат букьулевги гьабун, цо-цо лъикӀаб жоги жубазабун бицана гъосие, гъос передавать гьабизе цогидазухъе, гурищха? Цинги шаргӀалда данде кколаребги гьабги добги азарго ас дубеун, дос хубеун, гъос хубеун, ахиралда бачӀана жаниб. Гьеб мехалъ чанги лъугьана вай аб кин, гурищха? Доб кин, гъоб кин, гъодиналги услубал руго диналъул тушбабазул нилъ жаниса хвезаризе. Ще, чанги хӀуби букӀула, рукъалъул цӀулал хӀуби тӀаса бихьизе бугониги жаниса бикӀу, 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 бикӀун хӀапараялъ ккун бугеб. БукӀинарищха? Гьелъ нилъ рукӀине бевларо, жанисанги къватӀисанги жагьиллъиялъул хӀапаруги хӀалтӀизабун, диналъул тушбабаз ккун, цохӀо хъалгуни хутӀичӀелъун, бихьизе хъал цо къоя жив гӀуду буртулеб. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола: «Ва мина каламул къусас вал вугӀаз», вагӀза бярулел чагӀазул, «аллазина юмаззижуна бикаламимул бидгӀа», жодоца жодор каламалда бидгӀа жубалеб, ИхӀяалъул рагӀаби ругвал. «Фалкъасу», къисаби рицулев чи, «ин кана якзибу фи ахбари», жинца бицулев жоялъул терсал рицулев вугони, «фагьува фасикъун», гьев фасикъ чи вуго, «вал инкару гӀалайгьи важибун», инкар гьесда гьаби тӀадаб бугил. Мисал бачилица нужее. ГӀунтӀизабула ГӀумар асхӀабасде, радияллагьу гӀанхуясде, досул заманаялъида Египет бусараб. Досул заманаялъ Искандария абун Египеталда бугеб шагьар бусидал, досила дуба букӀараб библиотека бухӀанин абун. Библиотекаха. Ай, цинги доб бусизегӀан цере рукӀаразулха. Библиотека бухӀанин абун. Гьанже гьавула ГӀумар асхӀаб как будто лъаялда данде вугев чилъун. Гурищха? Лъаялда данде вугев чилъун. Гьеб бицана нижее МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагь дарсида. Цинги гъоб анибе гьабун, дубе гьабун, библиотека бухӀан ГӀумар асхӀабица, библиотека бухӀан, вагь, тӀубараб библиотека бухӀиз кканани, гьеб лъаялда данде вугев чи ккеларищха? БутӀияс абуна рахӀимагьуллагьас, 700-абилеб гьижриялде щвезегӀан, гьеб къиса цониги цебехун букӀараб тӀехьалда хъван гьечӀил. 700-абилеб гьижриялдаса хадуб гьеб тӀоцебе къазабурав чи вугила Алеппоялда вукӀарав цо поп, гьес хъвазеги хъван биччараб бугила гьеб дутка гьоркьубе, цогидаз передаватги абураб. Гьанже гъоб жо жакъа цо бакӀалда хъван батанинаги абун, мухӀканлъиги гьабичӀого неца бусун ГӀумар асхӀабида гӀунтӀизаби радияллагьу гӀанхуясде битӀун букӀинищ? Нилъеда бихьула жакъа гьаб векалъха. Чан вугев тӀухьдул хъвадулев чи цо лъалгицин мадрасаялда жинца бачӀев? Чан вугев чих? ЦӀаларас лъабго тӀехь хъвалеб батани, цӀаличӀез 300 хъварабу. Нугъаб ниха цӀаларазулги гӀайиб букӀинарищ дунги цеве-цеве вавун? Ще, умумузул кици буго, жиндир заманиялъ гьаниб хӀалтӀи гьабичӀони Аллагьас цогидал агьлу гьечӀел тӀамуйла гьабизе. Гурищ гьаб бугеб? وكذا الواعظ المبتدع, гьединго вагӀзаби гьарулев чиги, يجب منعه ولا يجوز حضور مجلسه إلا على قصد إظهار الرد عليه, гъосде рад гьабиялъул мурадалда гурого, гъосул мажлисалде гӀахьаллъизеги бегьуларинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго нилъеца нужее цебегӀанго бицунана самагӀалъул бакӀалда, ал-Имаму Гъазалияс гьаниб ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункаралда хъвалев вугеб. ومهما كان الواعظ, вагӀза абулев чи вугони شابا гӀолохъанчи, متزينا للنساء, жив руччабазе чӀухӀа къулун, къачӀа кӀатӀан вугев гӀадин гьабун, къачӀан. Ну, видухаха, гурищ вугех. في ثياب ратӀлилъ, وهيئة гьайаталъулъ, كثير الأشعار рас бугев жиндирха, цинги долдолараб, والإشاراتалги ругел гьарулел гьаб куцалъ гурищха, хӀаракабиги. وقد حضر مجلسه النساء, гъосул мажлисалде руччабиги рачӀун ругунани, فهذا منكر, мункараб буго, يجب المنع منه, гьелдаса гӀолохъанчи нахъчӀвала ще. Камаил Башир абун цо чи вукӀанин абун гӀемер бицула, Камаил Баширил гӀадинасеб къиса гъосул ккечӀого букӀиз. فإن الفساد فيه أكثر من الصلاح, гьесдасан бугеб фасалъи цӀикӀкӀараб бугила гьес гьабулеб лъикӀлъиялдасагин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: ومنها الحلق يوم الجمعة, рузман къуялъ ругел хӀалакъаби, кругал, لبيع الأدوية, дараби ричизе. Доб заманиялъ букӀараб жо хаб ккула масжидала жаниб. Гьудуба цо круг буго, цинги аптекаразул, гьанжин аптекаби дур гьанир гьечӀищха? Я. Цинги, والتعويذات, сабабал теха гурищха тагӀвизатал ичиз. 90-х годах ниж щвана Буйнакскиялде. Цо чиясда аде ракӀарун вуго ихдала гӀужалъ гӀемерал чи. Дида ккана гьав семенаби ричулев чидайха вуго, гурищха, цинги укъцеразул, цинги мугьал, гьединго помидоралъул. Ва цевегӀанги вачӀун къулана тӀаде сабаб буго, гьаб сабаб пуланаб гъурщиде, дома 5, 10, 15 къимат гӀарац букӀинарищха? Гьаб буго бусаде кӀващунгутӀиялъул багьа. Гьаб буго цуцае рукӀиялъул багьа, тӀаде бакӀарун гӀаламги буго. Гурищха? Гьелъ ва тагӀвизаталги. ويستدل بما ذكرنا, нилъеца рехсараб жоялдалъун хӀужжа бачила على أمثالها, гьелда релълъаралъе. ХӀужжалъун кквела гъоб, فلا مطمح في إحصائها, гьелъие гӀурхъи чӀваялъулъ хьул лъечӀила, гӀемерал ругила гьел жал гӀадамазе жал гьарулел. ИхӀялда хъвадулев вуго, гьедингуйла нухахъ хьвадулел тухдерзаби, тухдерзаби. Цебе заманиялъ букӀуматила гъоб, цо таргьаги бусун хьвадулелха, гӀадамал махсараде кколейилан тухдерзаби. Ниж Сириялда ругел заманиялъ базаралдаха хӀайзабиги рачӀун, цуяв инев сумкаги бусун, «أسنان، أسنان» абун ахӀулас. Нецц абун, я, гьав щив чи, гьавгила стоматолог. Сумкаги бусун базаралдаго къачӀайла, вацаби. Доб сумка рагьарамаха дуба гигиена абулеб жо кибха букӀулеб? Доб базаралдаго гъо бихьараб букӀичӀо гигиенах. Базаралдаго. Гьанже эхетаралъуго тӀад къазеги абун, квартӀицаги бухун, гьедин гьабулеб жоха лечение, медицина букӀулила. Гьелъ гъодинав чиясда абизе кколел, дир вац, бегьуларо, вирус кьуна дуца чи хвезавула, яги унтизавула, унтармев чиясул как хутӀула, кӀал хутӀула, бегьуларо, диналъул вац, дуе гӀарац щулеб бугин абун, бусурбанчи хвезавизе бегьилищин. Жакъа къуялъ. Цинги гӀемераб жо чияс цӀализе кколаро, гьаб нилъего букӀулареб жо чие гьабуге, 90% шариял хӀукмабазул жаниб бачӀула, бачӀулагури. Нилъего букӀуларо чие гьабуге, гурищха? Нилъего букӀулареб жо. Руччабазда хурхараб бугони нилъер эбел-яц лъегъува. Бихьиназда хурхараб буго нилъго лъегъура. БуцӀцӀуда хурхараб бугони нилъерго буцӀцӀи лъегъуба. Гурищха, лъималазда хурхараб буго нилъерго лъимал лъегъура. МутагӀилзабазда хурхараб бугони дирго вас лъегъува мутагӀиллъун. Бевлагури? Я, бевла. Гьебмахалъ нах гьадинула кинаб жо. Жакъа бугеб проблема ккула кинавниги чиясе обществоялдаса жиндир зат хиралъи. Напси, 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 къиямасеб къоялъ тӀаде рахъизегӀан чӀечӀого. Гьеб нилъе хадусел мункаратазда ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб бу. Гьаниб гьуркьуб ал-Имаму Гъазалияс Мухтасаралда гӀемер жо тулеб бу, амма нилъеца гьаб цӀаличӀого рес гьечӀо. ИхӀяалда бугебха тӀуцабесеб мункаратул асвакъ, базаралда ругел мункарал жал. Гурищха? ومن المنكرات المعتادة, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалдасан ихтисар къукъ гьабураб ккула, базаразулъ ругелха, гӀадат рилълъарал мункарал жаласан бугила الكذب في المرابحة. Жиндие бугеб рибхӀ, пайдаялъул гьереси бице. Кин? Гъос абулеб бу, жинца гьаб къайи бусанила, вац, 10-ялде. Бичулеб буго гъос гъобха, гурищ бугеб, мисалалъе бусани, 12-ялде теха. Жиндиелдаса щулеб жо 2 гъурущ бугин абулеб гъос. Амма гьересиги биц, гъос гъоб бусун букӀула 3 гъурщиде. 3 гъурщидех. فهو فاسق, гьев фасикъчи вугила. Гьанже нуеца халабе, жакъа къуялъ нилъеца гьел гьерсал рицуларила гӀемерисез. Рицулеллъидал. Мисиралда ругел заманиялъ гӀарабав вукӀана дова, нилъер хӀежалдаса нахъ руссулел цадахъ гьуцӀу бичулевин абун вугев. Дос жиндирго вас тулан нилъеразда гьуркьу вичаризе. Вичаризеха, чакаралъ гьуцӀу букӀинарищ гъос бичулеб? Живго вачӀулан бусулев гьавизе. Гъоб букӀана гъос гӀадамал гуккулеб къагӀида. Гурищха? ГӀадамал. Цинги абулан: «صل على النبي», аварагасул цӀарги бахъулев, гьанже васасде кӀалъалеб хал абунха: «صل على النبي», цо дагьаб учузго кье. Гурищха? Гьедин гуккиз бели. Гурищха? «من غشنا فليس منا». Щив чи вугониги ниж гуккунев чи нижедаса гьечӀо. Аварагасул хӀадис бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъиш бегьулар. Жакъа щиб бугеб? Тункара машина бичулеб бу, тунки чӀинги абун, халги абун. Бегьилиле? Бегьуларо, диналъул вацал, гьаниб гӀарац щвани гӀоларо. وعلى من عرف ذلك, гьеб лъарав чиясда тӀадаб бу أن يخبر المشتري بكذبه, муштари бусулесда гъосул гьереси бицизе. Гъибатлъунги гьеб букӀуларо. Ле, дир диналъул вац, бусугеб, гьес мун махсараде кколев. БичӀчӀулев гури. Цинги вачӀун дов чияс абиз бегьулар, дуца гъибат гьавулев щивай дидасанав. Гъибат кколаро дов. Дов ккола диналъул вац, ямаялъуве кколаго, ямаялъуве ккезе тунгутӀи. Бусун цуяс бухъун бу, цуясе яма. БитӀун дов дуе жаниве улуман чӀезавулеца чӀа-чӀа-чӀа-чӀа нахъе вилълъани яма буго бухъараб. Гурищха? Вере, мун цӀодорго вукӀа, пуланас бухъун буго гьабинаб. Цинги жанив вуртизищ дов диналъул вац телев? Бегьуларелъидал, гъибаталъеги бакӀал руго. Гьебги лъазе ккола нилъед. Цинги цо-цояз абула хванщинаб жо, махӀцарабщинаб жо, цояз гьабидал, гурищха, цӀаларавлин кӀун цо чияс гьабидал махӀцара хванщинаб жо, вере, мун осторожно вукӀа, досул унти дудего бахичӀо букӀизейин абидал, гъибат гьабугейила. Гъибат гъуба кколаро. БичӀчӀулев гури, нилъеца нужее бицила щай кколарев абун. ومنها إخفاء العيب. Гьелдасан буго гӀайиб бахчиги, гӀайиб бахчих. فإذا علم به عيبا, гъосда гъуба гӀайиб лъараб махалъ, فيلزمه, гьесда тӀалъула أن يبينه للمشتري, гьесие гъоб баян гьабиз. Цо гьалмагъ нижер, гъосда машинаби лъалел руго тӀаде балагьун, устарасда, мурид гӀадинанха, гурищха, камилав устарасда. Мурид гӀадинан тӀаде балагьун лъалеб буго гъосда гъо машина битищ, не битищин абун. Чанги муридги вачӀиз бегьула устарас цо гьадигамун, на тихом болоте чёрти водят илав, гурищха? Гьадин вачӀизе бегьула. Цингиха, гьедин ккуккули чи устарзабиги рукӀинищха, цо къуялъ загьирлъичӀо хӀакъикъат букӀулар. Гьанже гъо машина бичулаго, чангияс абул гьадин, гьадин, гьадин. Гъос абуле, гьаб бакӀала пулана жо бу, гьаб бакӀала пулана жо бу, гьаб бакӀала пулана жо бу. Неца гъосда дуда гъоб кинил лъалеб? Гъобила гӀемер балагьиялъ гьалилан гъосха. ГӀемер балагьиялъ. Чан угнани машинаби ричуларел, гурищха? Угнани машинабих. Бегьулила гъоб жо? Бегьуларелъидал. Учузго бусулеб угнани машина, дармав куца щулеб бугиле гамун, по блатной азул къагӀидаялъ авциясде пихат гьабулеб бу. Дов кӀулев факъир цинги гӀудилев. Сунцерахъа дихъе цуя вачӀаралда релълъун. Я вацила, жинца мина кьезе кканила, секция ишила жинца кквелеб, гьанже кьулеб гьечӀила, жиндие цо машинаги бичун цуяс 750 000 гъурущ. Бейлищ гъос абухъе гъоб гъодин батани, бейлищ гьеб жо диналъул вацасе абиз? Дов Шавкъи Абу Халил абун историк вуго, профессор. Дамаск университеталда дос бицана цӀакъ къиса. Нижги дура цинги ругел заманиялъ классалда жан. Дос абулеб бу, гӀарабазул къагӀида букӀана, ниж Сириялда цӀалулеб маха, неца цо фуланасухъе секция кьунани, документги хъван кьечӀого гьадинан, фуланав лъалев чин абун. Дов дуваса къватӀив вахъичӀони хӀукуматалъ досул рахъ ккула. Ас гьудуласухъе кьун буго, гьудуласул минат лъугӀизегӀан абун бахӀарав гьавизе. Умуго лъагӀел къватӀив вахъун гьечӀо. Умуго лъагӀел къватӀив вахъун гьечӀо. Ав рукъалъул бетӀергьанас абулев гъос, я дир диналъул вацила, дур бараб какги уни жаниб бегьуларо. Цинги ха, чияр ракьалда жани, минаялда жани щемун къватӀив вахъуларо. Гъос аму каки жинца машгиталъе ун балин. Как машгиталъе ун банани, гӀумру гьабизе бевлила гъоб? Я, бевларелъидал. Гьебги нилъеда кӀучазе рекъоларо. Гьелъ хъодулев ву ХӀасан устарас Танбигьу Саликиналда хъодулев жуба. ХӀасан устарас Танбигьу Саликиналда. ХӀашияту Ширваниялъул ичӀабилеб томалда бугила 218-абилеб страница букӀин ккола басрияб нусха, цӀиял нусхаби гурел, цӀияб печать гуреб, гьал рагӀаби. وينكر على من تصدى للتدريس, инкар кквелила тадрис гьабизе лъугьарав чиясдехун, والفتوى, фатва кьезе лъугьарав чиясдехунги, والوعظ, вагӀза гьабизе лъугьарав чиясдехунги, وليس من أهله, долъул агьлуялдасанги жив гьечӀев. ويشهر أمره, досул амру ишги машгьур гьабила, لئلا يغتر به, гӀадамал гъосдалъун гуккичӀого рукӀиз. БичӀчӀулев гури? ГуккичӀого рукӀизех. Жагьилзабазе гӀула, цо исламский видухаги бугунани, жуги нухда баччизе лъанани, доза дов цӀаларав чилан ккола. БичӀчӀулев гури? Отделалъул чанго чи унеца ведущийлъун толарев, гӀемер виччараб махалъ жагьилзабазда гъов гӀалимчийин ккезе гуринав, амма кӀиго гӀараб рагӀи гъосда бацӀцӀизе лъаларев. Белищ гуккизе гӀадамал? Бевларелъидалха. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Жив-жив чиясул жинди-жинди даражаги макъамги букӀизе ккола, шаргӀалъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб гьеб буго. Гьеб буго لئلا يغتر به. Цинги гӀадамаз кӀодо гьавураб махалъ суал цӀехеларищха гъосда? Суал цӀехараб, аниса рагӀараб, дуваса рагӀараб, доб гъобги бицун, кьела гъов жаваб, метерсейсел я дица, я районный имамас кьурал данде ккеларо гъоб, цинги дов чияс абизе буго, вахӀ, ал цӀаларал чагӀаз дого данде ккезехъин гьечӀогуриха. ГӀайиб лъида букӀули цинги? ГӀайиб букӀула нилъеда. Щай, нилъеца авалалдаго лълъар ккун чӀезабичӀеб махалъ, бугъадалъул лъугьараб махалъ рачӀ ккун доб чӀезабизе кӀолар. Гурищха буги? Жиб-жиб жоялъе жинди-жиндир бакӀги полеги танани, проблема не бывает илавула. Гьаб бакӀала трассалда жив-жив чи жини-жини полосаялдасан улев вугунани, гьекъечӀого, мехтичӀого, машинги бачизе лъан, машинабазул авария ккезе рес бугеби? Ккаралда абила нилъеца Аллагьасул хӀукму къадаринаб. Гьеб нилъеца цӀунизе кколеб жо. Хадуб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс, وإلا, гьедин гьечӀони, ИхӀяалдасан къукъабун бицунеб нилъеца нужее. كان راضيا, гъодин дуца гъоб гьабичӀунани, гӀайиб бицичӀунани, кантӀизавичӀунани, мун вукӀулила разияв чи بضياع مال أخيه, дур вацасул буцӀцӀи гӀадада хвеялда, المسلم, бусурбанчиясул, وهو حرام, гьеб хӀарамаб буго. Гьеб хӀарамаб буго. Нилъеда гьоркьоб гӀемераб хӀарамаб жо буго, нилъеца биччан тун ине бугеб, амма нилъее гъолъул ургъел гьечӀеб. ЦохӀо какги бани кӀалги ккунани, ифтараталги гьарунани лъугӀана исламияб дин. Нижедаго цо Алжиралъул цояс абу, ГӀали ХӀажавила, жодор Алжиралда кӀиго жо бугила бусурбабазда лъалеб столица бахун къватӀибехун. Гьанже Алжиралда цин доб заманиялъ машинабиги кьвайзабулеб жигьадин абун ахӀи ругел замах. Осамна суннат гьабигила къурбан хъвегих. Столица бахун цо 50 километр жанирагӀан арамаха Алжиралъул кӀиго жугун гӀадамал лъалале суннат гьабиги, къурбан хъвеги гурищха? Нилъги гъодин вукӀизе бевларо, цо кӀигоялда тӀаде цо лъабгоги жубан, лъабго-ункъогони лъаларел. Исламияб дин 100 проценталъ лъазе ккеларев чиясда. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго, التفاوت في الذراع والمكيال والميزان. Гьединанго весабазда жаниб тафавут бугунани, ай гукки цо чияс, гьемахаги бицила. Ниж рачӀин ру Кизилюрталаса, витӀулев вуго нижеца цадахъ вуго ччугӀа бусизе. Гурищха? ЧчугӀа бусизеха. ВачӀана цо пакеталда жаниб рехун, кӀиго сандвич гьадинасеб, цинги ччугӀагих, сэндвич лъалеб батила нужедах. Гъобги рехун. Чан килоха бугониб? 7 кило бу. Я, вацилан, 7 кило лъалариха бугутӀе. Неца гъов витӀана рукъуре щведал Хасавюртала цӀазе. 3 кило гӀадинасеб жо камизабун бугоан. Нуца халабе, 1 кило те, килоги бащдаб те, 2 кило те, ле, 3 кило киб камизабулеб? Неца гъо цӀидасан витӀана, хусун гъолъие насихӀатги гьабе. А нуца халаб гъоб жо нилъер обществоялъ жан жубаз гьечӀеби? Бугеллъидалха. Гъодиналлъидал инебги обществоялда жаниб. Гьелъ микьял, весаби, цинги цо кӀудияв валиясда даран-базар гьабулев чи вихьун вуго макьилъ. Дос абун буго, жакъалъизегӀан жиндие гӀакъуба кьулеб бугин, дуца дов весабаздалъун цӀалаго доб чашаха, доб гъадару, доб щейин бацӀцӀичӀеб, долъул хӀур щей нахъе гьабичӀев абун. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Дура руго весаби ру точни, зарабазде гӀунтӀухъ. ХӀакъикъаталда нилъ гӀемер жо нахъа бугел чи руго. ГӀемер жо нахъа бугел чих. ЖужахӀги лъанани, цинги жужахӀалъур ругел гӀакърабиги нилъеда лъалел рукӀара, нилъер гали тӀамигицин батӀияб букӀизе букӀана. Гъов лъангутӀиялъ бу нилъеца гӀага-гӀагал жал гьаруй ругех. ومنها, гьединго буго базаразда ругел щал жаласан, ай, цинги мункаратасан, بيع الملاهي, лагьуялъул алаталичи. Лагьуялъул зурма, гьеце цугида бичӀчӀулев вугури, гьалричи, музыкантаз хӀалтӀизабулебщина жо. والصور المجسمة, гьединго чорхдул ругел сураталичиги статуяби тӀураралха, пилал, балалайка хъвадулел рукӀула дурацинги гьарурал чинидал жал, гурищха? Гъол хӀакъикъаталда шаргӀалъ малаикзаби гьукъулеб жо бу. Гьединго маймалакал рачӀула яс гьазе русун, день рождения лъелам цо кӀудияв маймалак. Я вас, маймалак щиб абизе алъе? Я. Маймалак щиб абизе? Эбел яхъанани гъалъ, цинги гьитӀинаб лъимер куцезе бу, яси кӀуюсе шаргӀалъ биччара гьеб бу, маймалак куцезе бугебиялъ? ГьечӀеблъидалха. Щиб абун, гӀарац букӀиялъ. Мода ун гъодинан. Веце цугидаб жун. Гьелъ нилъ рукӀизе бевларо, шаргӀалда данде ккулищ ккуларищили хал гьабичӀого букьа-букьарабулелъ. Гьединанго, وكذلك بيع الأواني المتخذة من الذهب والفضة. Месед гӀарацаласан бугеб цӀарагӀ бичи, ИхӀяалда хъвадуй ал-Имаму Гъазалис, гъобги бегьуларо бичиз. Нилъеда лъала гъоб бичарама хӀалтӀизабулелъин. Гурищха? Цинги цо-цояз абизе бейла, мугъниялда хъванечӀищин гъурагъул гӀарцул гъурщал кьабизейин абун. Ле, жакъа гӀарцул гъурщал кьабулел заман аб гьечӀо, цо чияс инигун, цинги ювелирный тукадаса русулуго чӀухӀа-чӀухӀа рогъол гириизе гириун гӀарцал кьабизе. ГӀаламаз ГӀабдалла абула устаха. ГӀаламаз ГӀабдалла абула. Нужеда цониги зубник вихьанищ гьабураб алат биизе бусулев? Гъоз бусула мах, гурищха меседил? Доб чангун ва хирагу илъал чӀулеб. Гьелъ бицулеб жоялъул отчет букӀизе ккола, гӀадамал буржулдухъан жо бицизе ккола, буржулареб жо бицеги рекъоларо, нилъ рукӀине бевларо гӀисяналъе нилъеца квер бакъулелъун, гьеб шаргӀалъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб. Бажарулев гьечӀони, хъатгӀаги кьабуге гъолъие. Гьединанго وكذا بيع ثياب الحرير للرجال. Гьединанго цингиха бихьиназе щибай буго? Жодоца цинги дарайдул ретӀел бичи буго бихьиназе. Лъалеб буго гъоб бихьиназ гъов ретӀулел. Яги мисалалъе бусани чортикал руго гьадинал лъалеру ридала гъол мода хӀисабалда ретӀулукӀ, бейлищ гъоб? Бевларелъидал. Яги къола цере хулу жо бичулев лъалеб буго гъодин ретӀулев жо букӀи, бейлищ дица гъо бичиз? Хасго бищун сурукъав вукӀула, какичӀоги тӀамун гъов тукада какги балев вугев, бусун гъов бичулев вугевха. Бищунго сурукъав вуго. Элъе мисал бачилеца нужее. ХӀажажида цӀехун дуцал гӀадамал ще чӀвалел мух, ХӀажажид. Дуцал гӀадамал гӀемер ще чӀвалел. Дамаскалда гьаниж вугев, гьанже учителяс бицулеб жо баб. Гъос гъов чи вачанила базарале. Базарале вачизеги вачун, цинги бучкаби ричулев чиясухъе анила кӀиявго, асда абуравги гъов ХӀажажги. ГӀодукӀун как балев вугоанила гъов бучкаби ричулев чиха. Как бан лъугӀидал гъос гъов чиясда абунила, ХӀажажицаха, лъубо тӀад вугелъа бучка кьен жиндиеламха. Цо чангоя тӀад вугев. Маймалак гӀадин кӀанцӀун инегун буссун цебе лъунила гъос гъо бучка асда майингам. Гъос гъо цадахъ вукӀарасда абунила гӀадамал ще чӀвалел абулесда гьадинал вукӀия чӀвалел вугин. ГӀодукӀун как балев вугинав, жиндие къварамаха бучка бусе, маймалак гӀадин харун лъугьеги гьанин. Гьел гӀадада нилъеда къебелъи букӀуларо, бичӀчӀулев гури. Абу нилъерго гӀамал нилъедаго данде багъилев вуги. Дин кквечӀеб махалъ яги кколеб дин гӀадат хӀисабалда кколеб бугунани, диналъ нилъее гьаб жо кьолар, щибгоцин кьолар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругел кризисалдасан ручӀизе кканан. وكذلك تلبيس انخراق الثياب. Гьанже ретӀел бугунани бихъараб, ицица квараб, цо гъоб тӀагӀизеги гьабун, гъобги лъазе течӀого лъулъун бачулеб бугурищха? Яги папахаби руго гьаб заманха, ицица квараб тӀумалъ ларизеги гьарун, бахчизеги бахчун, кьун балайзабулеб бугурищ? Белищ гъодинаб жо абизе? Бевларелъидал. Букьараб жоялъе нилъее букьулареб жо чияе гьабизе бегьулар. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, цоги-цоги гӀемерал рукӀинарищ базрахъ ругелщинал жал, хадуб бачӀулебги гъолдего улеб цо-цо час буго. КъватӀахъ рукӀулел мункаратал, къватӀахъ букӀулев. ТӀуцебесеб, къватӀахъ рукӀулел мункаратасан бугила шаргӀалъ какарал жаласан, إخراج الرواشي والأجنحة, балконал, гурдаби къватӀир раккизари, къватӀир рехунари. Цо чи вачӀула, нухдеги вачӀун бала мина, балконги букӀула гъосул жиги-жуги цеве вачӀун. Гурищха? Гьанже харил машинаги цӀун цуяв ине вугунани, балконале щвараб маха хер бахъизе ккола, балкон тарама тӀадги лъезе ккола. Гьеб жо бевли? Гурдал къватӀир раккизаригиха. Ниж Сириялда ругеб маха, дуба жакъагиха, Дамаскалда жаниб нижеда бихьарабу, гӀарабазул буютул гӀараб абун цӀар ругел рукъзал рукӀула, къватӀисан щибго бихьуларо, я гурду, я щиб жо къватӀисан букӀуларо. Нужеда чанги гӀараб кинабазеги бихьила ох. Рукъ букӀула гургинаб бучка гӀадин гьабураб. Рукъзал рукӀула гьадинаб круговой гьарурал. Бакьулъ букӀула фонтан. Гурищха? Гурдал рукӀула гъуре азбаралъуре, жодорго азбаралъуре. КъватӀисан щибго жо бихьулар. Щибго жо бихьулар къватӀисан. Ще, къватӀир ругел жаниреги балайчӀого рукӀизе, жанир ругел къватӀиреги балайчӀого рукӀизе. А нилъер ругьунлъун ругелъал гурдаллъун киса кирего. Гурдал лъура маха цо занавеска бачун къазе ккеларищха? Гурда кӀалаги гӀудукӀун, мадугьал судва щив вачӀарав? Ле, цо пулана машина бачӀан. Ле, цо пулану чи вачӀана. Как будто цо гаражалъул начальниклъун ав тун вуго киниги. БукӀула гуре динан. БукӀулия букӀулари. Бевулищ гъов шаргӀалъ? КъватӀив вуго жанив балагьула щибда гъозу спальнида буго жани щида йиго. Жаниги къватӀивехунги балагьула, гурищха, щиб абулеб, дагъов вуго. Гьеб жо нилъедасан шаргӀалъ нилъеда гьабейиланищ абулеб, гьабугейиланищ абулеб. Гьелъ рукъзал рукӀана гургинал. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев асхӀазал заман гурдал рахчуланила, доз къадал лъеразул картӀа рахчуланила, къватӀир ругел жаниреги, жанир ругел къватӀиреги балайчӀого рукӀиз. Жакъа къуялъ эб гьечӀо, ще, нилъеца гьелъ абул нилъ руго бусурбаби, ниж Буйнакскалда щведал дураргун цо мутагӀилзаб релълъа руххун аб куцалъ. Абдимичалдаз хаду заман. Неца гъоз абуна ругоде гьечӀоде ал мутагӀилзабилан шакдарзи шакдарун, нуж мутагӀилзабищилан. Гъоз нижеда абуна жал парниковый мутагӀилзаби ругинавха. Нилъги руго парниковый бусурбаби, бусурбаба цӀунизе кколел жал гӀемерал руго, вацалха. ГӀемерал жал. ЦохӀо рузманалдеги вачӀана, вачӀичӀин мадугьаласда лъазехъин рузманалде хьвадуларев чи вукӀи, цинги ха, гурищ вугевха. Цо тӀаса масала цо жуги абуна, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам. Хадубехун, والأجنحة, балконал къватӀир рахъизариги. ووضع الخشب, гьабги буго унтараб масъала жакъасеб къуялъ, цӀуллъе, وأحمال الحبوب, гьединанго гьиралха, рулъул букӀа, цӀуруса рулъил букӀа, гурищ гъоблъе, والأطعمة, тӀагӀамалги, على الطريق, нухдалъе. Масалан, цо чияс нух ккун буго жиндиего кладовкалъун. Чангияз букӀула, къварид гьабула нухги, цинги лъула КамАЗ нухда. КамАЗ лъула нухда. Къварид гьабун нухги бевли, вацал. КамАЗ нухдалъе бевула дуца тӀалъураб хӀажат бахъизегӀан. Амма муцӀазги, анкьазги, къуязги дур гъуба ремонт гьабулеб КамАЗ нухда щиб абулеб? Бегьулеб шаргӀалъ? Бегьулароха, вац, гьеб ккола гъасбу тӀарикъ, нух ккве. ХӀарамаб бугеби? Буго. Ругищха нилъ диналда рекъон хӀалтӀулел? ГьечӀеблъидал. Диналда рекъон хӀалтӀулел. Гьаб кинабго ал-Имам Гъазалияс ИхӀяалда рехсулеб жо. Ва гьединанго песок букӀула чӀехьун нухде, лъалги букӀула доб песокалъул нухде чӀехьун. Бегьулищ, вац, нухда дур песок нухда щиб абулеб, КамАЗ чӀехьун? Щиб абулеб нухда гӀадамазе мешаетги абун? Ниж рокъоре улаго цояв вугох. Аллагьас кантӀизавеги. Гъос газель букӀула гьадинан лъун, гьадинан. Нухдехун нухги къутӀун. Бехе-хеде лъечӀого лъулеб махаги нухги къутӀун. Бехе-хедегицин даимго тезе бегьулареб маха ас хутӀарабги нухги къутӀун лъун букӀина. Гъо цо чӀваккулев чияс сетка гьадинан. Бегьулиле? Бегьуларелъидалха. Щеха гъоб гьабулеб? ХӀалаллъулищ гъоб? ХӀалаллъуларо. Гъодин щвараб жо хӀарамаб букӀулищ? ХӀарамаб букӀула. Нух гӀатӀида бугунани, къварилъ гьечӀун гьеб иш батӀаяб буго, гурищха? Амма гӀадамазе къваридги абун, чанго машина хьвадулеб, проходимый нухги букӀун, гьел жал шаргӀалъ ихтияр кьоларо, вац. Гьединанго скамейка лъезе, скамейкаха, нухде вачӀулев вуго, скамейка лъулев, скамейкалда цебе кӀиго гъветӀги чӀулеб буго, ридал асе рагӀад букӀизе. Скамейка лъезе къварагӀун батани, гъо мина жанибегӀан цӀай. Гурищха? ЖанибегӀан цӀай. ГъветӀ чӀезе къварагӀун батани, жанибегӀан цӀай. Гьаб нух буго, рилълъулезе кьураб жо, дуца агарулги ахги гьабизе кьураб жо гьечӀеблъидал гьаб. Гьебги гьабула нилъеца. Гьа, минаялъул къед буго гьадинан, цебехун заборги гьабун, къалагъос, хадуб цинги гъоб улицаялда движение цӀикӀкӀараб маха цо будкалъул гъос киоск гьабула, гъобехун цоги гьабула, цоги гьабула, я дир диналъул вац, гьел жал гьаруге, къварагӀун батани дурго рукъуб гьабе, жанибегӀан цӀай, гурищха? Чанеб гьечӀеб. Гьанже гъодинан бараб бакӀ бугунани жанисан жо бусизе бегьулищ, бегьуларищ? ХӀакъикъаталда, ХӀашияту Тирмизиялда нижеда бихьун букӀараб ккола цебегӀанго, гъодинал тукабахъа жо бусизегицин шаргӀалъ жиб беццулареб. БичӀчӀулеб гури? Гъодинал тукабахъа жо бусигицин шаргӀалъ беццулареб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал. Ва хадубги хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс: «فكل ذلك منكر إن كان يؤدي إلى تضييق الطرق», нух къаялде, рилълъулезе къварилъи гьабиялде, гурищха? Амма гӀатӀидаб нух буго, цохӀо авуго гьанжего-гьанже паланалги кьун гӀадан чечӀеб бакӀ буго цо рехун тара, гурищха? Гьеб маха иш батӀаяб буго. Амма гӀадамазе къварилъи нилъедалъун малейший зарал чиясе гьабизе бегьулар. Аварагасул хӀадис щиб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Иман лъуларила жив жиндир заралалдаса мадугьал сагъ-саламалъун гуруг». ХӀакъикъаталда секцияби гьечӀищха? Секцияби. секциябазда очередь букӀизе ккола нилъ бусурбаби рукӀараланиха, первый этажалъ вугес кида балеб ретӀел бакъвазе, второй этажалъ вугес кида балеб, третий этажалъ кида балеб, гъодинан лъала нилъер варагӀги, нилъер Аллагьасукьа хӀинкъиги, шаригӀатги, тӀарикъатги, гӀакъидаги гъодин лъала. Нилъеца очередь гьабизе букӀа, нилъ хӀакъикъиял бусурбаби рукӀаранщи, первый этажалъ вугесул хъахӀаб ратӀлидаде, второй этажалъ вугесул чӀараб ретӀел чвахдечӀого букӀиз. Нилъер руччаби руго, цунигияс нужер чӀужуялъ машинада жанибе къайи балаго чуризе, хъахӀабги чӀарабги цадахъ балищ? Суал буго нужее. Бали, баларелъидалха. Гьема тӀенкӀезе щта бевли цуясул цуяв ладе? Бевлиле? Гьеб ккула, гъодина жаласун лъала нилъ щиб уровеналда ругел диналъул рахъалъха. Нилъ щиб уровеналда вугел. Цо асан балагьун, чиясе абизе, валлагь, гьав суни къаркъала бугил гӀадинасевилан. Вачун дова, дов цо жо букӀула жани вегьулев, МРТ-илан жо. Гурищха? МРТ-ял жани вегьарамаха лъала досул, жигузилан дов ахӀдезабурма щибун тун бугевил. Нилъги къварагӀун буго шаргӀалъул МРТ-ялда жани рейзе, гьеб мехалъ нилъер гӀеме-гӀемераб гӀунгутӀиги, гӀеме-гӀемераб мукъсанлъиги, нилъеца лечить гьабизе кколебщинаб органги, загьиралда матӀуялъухъги балагьун дун сагъ вугин абун чамав къасе руизегӀан муцӀ бачӀого хварав. Гурищха? ГӀемер руго гьедин хварачӀиле? Руго. Гьебги лъазе ккола. Ва хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъодулеасан ккола, гьединанго бугила нухда хӀайванал рухьи. Гурищха, киданиги вехьуго, нухде кӀалцӀиги баму асул чугъуба нухдаго. Бевларелъидахъ, цохӀо гъосие бу рещтӀизеги рекӀизе хутӀарма букьубачи дурго аб чу, гурищха? Машинги рещтӀизеги инеги левац гаражал жан лъаб жо. Гаражал жан лъаб жо. Ва нухалги къваридавула, къватӀи машинги тула, гьеб мехалъ данде вачӀулев лъула сигнал гьаризе. Нижер русулъ цо-цо авалалда улицаби рукъ къварид гьарун, гьанибехун цо тӀаде вачӀарав гьубулас машина лъунани ине нух гьечӀеб. Гурищха? Ине нух гьечӀеб. Нух букӀинан гури, доб хӀукуматалъ кьулеб мехалъ кьухъе дол метраби тун вукӀаран, букӀинаруанищ? Къваридабуна къваридаб нухги гьанже рукӀула ругӀариле. Махачкала бусе. Махачкалалъул проблема щиб бугеб? Гурищха, цингиха, пробкаби, щиб абун ккарал пробкаби? 90-й годах дун Махачкалада вукӀарав чи. Гьале гьадин гӀара ракь букӀана гъуба. РачӀун нухдеги тукаби рарама жакъа машинада улав кӀула цо чиясда тукажан кверги бегьун абизе, кьедие цоха мороженое абун. Гьеб хӀалалъ рачӀун жанир. Гьанже гъо пробкаби цӀикӀкӀарамаха сагӀаталъ эхетиз ккела гъура, хасго гьанже руччабазги машинаби рачарама, иссурукъ губухӀан. ГӀайиб лъида букӀизе бугеб? ГӀайиб буго, дин лъаларел нилъ гӀабдалзабазда, диналъ нилъее кьуму хӀарим, нухлул хӀарим щегъоб ккураб? ХӀарим сунде бугеб? ХӀариму гъодинаб ситуациялда гӀатӀилъиялъе тараб жо бугури. Щеха гъов хвезабураб? Щеха гъов хӀалтӀизабураб? Жив-жив чиясе жинди-жиндир маслахӀат цӀуниялъ къараб жо цӀункӀиз тӀамла нилъ Аллагьас. Гурищха? Гурищха? Дов цо къечуца хулел чагӀаз цинги ха тӀенкӀелеб доб ишланг цӀункӀулел гӀадинан, гьа, щиб ккара гьанже? Щиб ккара? Доб маха гӀулб букӀуматани жакъа гӀелищ доб население цӀикӀкӀара мах. ГӀоларелъидал. Кинабго нилъер гӀайиб. Гьеб маха лъугьула хӀакимзабазда базе. Ну, хӀакимзабаз дин кьунатила гъол. Гурищха, ле кьуялъул азги гьаризе бегьилищ гъол? Аздаги лъазе ккелари цукъай жодойго проблема букӀизе букӀи. Гурищха, ккеларищ лъазе? Дие гьечӀониги дир наслуялъе букӀизе бугелъидал гъо проблема. Гьебги унетлъада лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъодулев ву, шаваригӀал нухал гьел ругила гӀахьалаб жо киназего. Цониги чиясе гьечӀила гьеб хас гьабизе хӀажаталъул къадар. Машинадас гӀодове рещтӀана ана. Я гаражалъулъ гьеб машина, я цуиб алъе машина. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъодулев жо. Гьединанго цоги мункарал жаласан кколила, хӀайваназда тӀад гьиралги лъун кӀолареб жо барччизе гьел тӀами. КӀолареб жо барччизе хӀайванал тӀами. Машинаги батӀалъи гьечӀо, вацал, кӀудияб гьирги лъун бачӀинев машина цо спускалдасан, Чан бугеб машина авария гьабураб. Дун вачӀизегӀанго Хасавюрталда ругел лъала лъубаса бехе дов КамАЗ бачӀидал, гурищха, кквезе кӀвечӀого чан машина дов КамАЗалъ чӀухӀараван. Гурищха? Нужер Хасавюрт ругел чагӀазда лъалаго. 15, 25 машинаги чӀухӀ-чӀухӀун ичӀищ дов аса бехе балон. ТӀад грузги ана дов машина, тормозаз кквечӀого ана дов машина аса бехех. Чан чи долъ чӀвазе бегьулев? Бегьилищ гьеб жо абизе? Нилъер гӀарац щулев вугил гьегамун хутӀаралги халагъалги гьаруна, гьеб мехалъ нух халукӀула нилъер гьадигамун. Гурищха, Мавлая салли ва саллим илан улеб куцаласан. Гурищха. Гьеб мехалъ тӀамула Аллагь цоги чи тӀад налогал лъезе. Ман залама зулима, лъица зулму гьабуниги гъосда гьабизеги тӀамула. Гурищха, лъица гьабуниги гъосда гьабизеги тӀамула. Рес гьечӀо, вацал, гьебха. Нилъеда шаргӀалъ абулев кӀолареб жо, ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусгӀагьа. ГӀадамазда адгицин кӀолареб гьиб лъун гьечӀо. Эбила хӀежалда цо суналъ авария ккан нилъер автобусазул дуба, Иорданиялда, чан чи хвечӀев, чан чи гьаб больницаялде ккечӀев, щиб абун, нилъеца гъол автобусал лъабго нухалъ гъуни абун цӀезабун. Гурищха, хера гъол автобусал, кквелищ гъолъго, кколарелъидал. ШаргӀалъ биччали, биччалия биччаларила? Биччаларо, щеха абулеб? Бегьуларо абизе. Гьеб буго нилъеда, гьединанго къасаб чи вугунани, жинца щиб хъулев чи? ХӀайванал хъулев чи вугун, гьан бичулев чи? Нухдеги вачӀун хъулеб буго, бичулеб буго гьан. Нухдеги вачӀун хъулеб буго, бичулеб буго гьан. Гьанже улущинав чиясул ратӀлида гӀадин нажаслъи улеб буго. Бегьуларо гьебги. БичӀчӀулеб гури. Гьединал жал гӀемералу тукабахъ. Тукан рагьула, тукада цереги лъула, цере-цере рачӀун, цере-цере рачӀун жух. Дуни базаралде щвечӀо, щвараз гьеб бицула, харилъие нух букӀуларил. Цинги бихьиналги руччаби гула цузда лъурлъудилаго гьадинан. Гурищха? Цузда лъурлъудилаго гьадинан. Бевли, киб буго исламияб дин? Исламияб дин гӀамалалъ бихьизабизе ккола. Гурищ бугех? ГӀамалалъ. Жакъа дун вачӀулев такъияги лъун, мисалияв, цинги студент гьадинан. Гурищха? ГӀамалалъ бихьизабизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги хъвадул ал-Имам Гъазалияс гьабги унтараб вопрос. Щиб жо бугеб? Мусор гъуниб лъула дуба нухмакьулъ. Мусорха, гурищ бугех? Анкьазги, муцӀазги, катазги тӀутӀун пакеталги букӀинарищда бехе бан, эхеде бан. Мусор бачӀулев понедельникалъ бусизе машина, понедельникалъ гьедо дуба, хутӀарама гъуба азбаралъул жаните. Гурищха? Анкьаз дур мусор нухдасан хьвадулев чиясе щибазе къварагӀун бугеб сунтӀун-сунтӀун махӀги? Щибазе къварагӀун бугех? ШаргӀалъ абулин нилъеда гьеб гьедин гьабейилан? Абуларелъидал. Ругищ, нилъ хӀалтӀулел гьединан? ГьечӀо. Гьелъ абулев: «ФагӀалал вулат», бутӀрузда тӀад буго, «таклифу наси алкъияму бигьа». Цинги, алкъияма бигьа, гӀадамазда тӀад гьабизе гьеб тӀубазабиялдалъун. «Ва лайса лил ахӀади фи иллал вагӀзу факъат». АхӀадазе, дун гӀадинасе цогидазеги жо гьечӀила вагӀза гьабигур, неца щиб гьабила? Исполнительный орган нижехъ гьечӀо. Исполнительный органха. Исполнительный орган бугел батӀиял руго, доз гьабизе ккола дох. Гьаниб мункаратул хӀамамат ккола баниялда жанир рукӀулел мункарал жал. Гьебмахалъ гьебги бицун хӀал кӀолареб жо бу, тӀасияб дарсида бицине тулеб бугеб. Баниялде улевщинав чи хадусеб дарсида вачӀизго. Хасго общий баниялде улев вообще-го. Аллагьас тавфикъ кьеги, вацал, исламияб дин нилъеца гӀадамаз гӀадин бихьизабиз. Исламияб дин гьечӀо макияж, загьиралда къачӀалеб жо. Исламияб дин ккола сулук, гӀамал, нилъеца жиб хӀалтӀизабизе ккола нилъер гӀурмуялда жаниб. Щай щулев бугинги абун, цӀаги лъун бухӀулеб жо дин букӀуларо гъурщияб. Цинги, нилъеца гьеб диналъе гьабулеб жо, загьиралда цо приправалъе, цо-цо, цинги цо-цо жалги гьарун, исламияб диналъул шаклу, доб шаклуялда жаниб хӀакъикъатги букӀизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бицаралда нахъ тӀоцере нилъ рилълъине, хадуб цогидалги рилълъине, гьал мисалаби руго, гьалда цогидал къияс гьаризе бегьула, цогидал руцизе бегьула. Цогидабщинаб кинабго жо бицун лъугӀуларелъидал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.